dikhai dibo aji. Kine banai ase tai khan sabi. Aji dikhai dibo, kinika tai khan tu tukra khan join kuri lagai. Etu ekdom sabi tester khan lagai kena ase. Tester khan ekdom thik thak lagai na ekdom bhal sundur banai na ase sabi toh. Tukra khan para bi thik lagai le tai khan. Etu join join tukra lagai na ase. Etu upor te plain sheet ahibo enika, plain sheet. Plain sheet la piche te rod bijai bo. Sabi. Kiman design bhal ase. Simple hoina. Ekdom bhal ase. Taila tarika niche te ekta jorai age kure tahan tu. Age ekta jorai kurina etu piche te sabi post bi ekta ekta laga ase. Kina join kuri ase sabi. Side side te dikhai di ase aji. Thik pra kina lagai. Last te post kinar te kina lagai. Ekta post ase. Side side te bi lagai na ase post. Etu lagai na ase. Etu tu bishi important part ase. Ekta jorai kura piche te kina dalai kure. Etu age jorai kuri kene etu shuttering kuri bole kuri ase tai khan. Beam lagai bole box thaka tu. Etia tu ahi ase. Etu lagai lagai kene etu khan dikhai dise apni khan ke. Bamboo bi eman bishi nalagai taikhan sabi gap tu 2 feet, 2 feet gap lagai taikhan 2 feet, 2 feet. Bamboo laga tu 2 feet, 2 feet te lagai ase taikhan. Bamboo bi eman najai. Bhal para kuri ase. 10 feet tu ahibo height tu. Aro dikhai diba phale. Etu khan bi lagai na ase sabi. Etu opor te plain sheet ahibo taikhan. Aro side te age te moi dikha la age la video etu ase. Etu side side te eku set laga nai utu tokta te, utu tokta te eku bi laga nai. Moi dikhai di ase sabi. Support nai, kile le tar ahi ja pra, tar pra bandi ja pra taikhan eku niche te aha nai. Dikhai dibo bhal pra moi. Ete uthi kena dikhai dibo moi. Thik pra dikhai dibo. Sabi. Etu beam ase. Etu beam 5 inchi. Etu te 1 inchi lagaise, opor te toh 6 inchi hoise, aro dalai la le 4 inchi ahibo, 4 inchi ahibo, 4 inchi ahile 10 inchi hoi jabo, 6 by 4 le 10 inchi hoi jabo. Aro etu tar banda tu dikhai dibo apni khan ke, ki karne bandise, etu tar bandi na tu dikhai di ase, tar bandi na tu tokta te marise tai khan. Tokta te mari kena u phale bahar phale tera kuri dise. Etu bahar phale tera kuri dise. Tar bandise, yate bandise. Etu ke support kura. Etu ke tai puka etu tar pra. Etu pra sob bandi na ase tai khan enika tar. Sabi? Etu technique tu. Aro tai khan yate tokta aro ahibo yate. Etu jate 5 inchi, etu 5 inchi ase, aro etu 5 inchi aro ahibo. Enia hoina etu nisna aro ahibo tai khan. Etu pra moi dikhai di ase. Plan banai na ahi ase aji tu. Apni ke moi bhal pra dikhai dibo aji. Rukhibi. Moi dikhai dibo. Bhal pra dikhai dibole ase moi. Plain sheet kua tu utu ase. Plain sheet lagai ase opor te. Loha plain sheet kua tu etu ke koise. Etu pra etu tokta tu chinta chinta lagai ase taikhan. Iman kiba nohoine laga tu etu karne ase. Chinta chinta hua tu enika. Enika chinta chinta hua tu plain sheet ahibole hua karne ase. Enika plain sheet opor te. U tate bi plain sheet sabi chinta chinta ase. Etu pura plain sheet lagai na ahibo. Etu karne taikhan enia iman kiba kura nai. Enia iman join kura nai. Etu nisna join kura nai. Gap gap etu pra rakhi na plain sheet opor te bohi dise. Sabi. Aram se banai loise taikhan. Enia banai lua tu. Aro triple nami jabo. Enia le eku chinta dalai na ahibo ete. Ekdam aram pra hoi jabo, asani pra hoi jabo. Tukra tukra pra kuri ase. Moikhan Nagaland te nisna nohoi, yate sabi. Yate tu tukra sob tukra pra kam hoi yate tu. Join kuri kuri ne banai. Poisa bi save hoi jai. Ekta ghor khotom hobo, aro ekta ghor laga uthai kene dusra ghor aro banaibo. Etu la charge 500, 600 lobo, etu tokta la dam. Aro etu khotom hoile dusra ghor aro banaibo etu tokta khan pra. Enia ase tai khan. Charge tu 500, 1000 enia loi tai khan etu tokta laga. Etu pra ekjun ekjun modot kuri ne tai khan tu enika sob ghor bi ita banai loi tai khan tu sabi. Sob jaga bi iman pani kheti kura khan hoile bi sob ita ghor ase tai khan. Etu pra tai khan tu enika sob ghor banai loi. Etu technique moi aji dikhai dise aji. Moi nami ase. Dikhai dise apni khan ke. Tar banda tu. Etu step te moi utha ase etia. Ena apni khan ke dikhai di ase. Height tu 10 feet hobo. Taila height tu. Bitor te shuttering khan khuli loise. Etia tu plain sheet te lagaibo tai khan. Plain sheet lagai na opor te rod bichaibo. Sabi, etu plain sheet lagai na ahibo. Age te moi dikha tu, etu opor te plain sheet bohibo. Plain sheet bohi kena rod bijaibo. Etu tai la tarika tu moi dikhai dise. Bamboo shuttering post, bamboo khan khara hua tu 2 feet, 2 feet gap lagai kena lagai ase tai khan. Tukra khan join kurina sabi etu. Kinika mari kena ase. Nagaland te tu inia kura moi dikha nai. Yate sabi tukra khan pra mari kena opor te plain sheet bohi dibo, bas, hoise. Tai khan ena rod bijaibo, ena na dalai hoi jabo. Etu asani pra hoi jai. Etu pra kunba manu plain sheet kini ne, etu plain sheet pra hire kurina ekta ghor, ekta ghor ena jaile, etu bi safe ase moikhan Naga manu khan karne. Plain sheet tu thakibo lage ne. Plain sheet hoile moikhan darkar nai. Aro etu tokta tukra khan bi enia thakile 4 1, 5 1, 6 1, 4 feet, 3 feet, 5 feet, 3 feet tukra khan bi nafilai tai khan. Ena sob banai loi tai khan. To aji iman te moi apni khan ke rukai di ase. Aro kali koison rod bija start shuru hoise koile aro notun moi dikhai dibo. Aro aji sa khan napahori kena like, subscribe kuri dibi. Yate iman te moi ses kuri ase. Chalo.